Jeg skal... Og jeg er fra Matador i Korsbæk. Det passer ikke. Jeg hedder Ghita Nørby. Og tillykke med jer alle sammen, og med os alle sammen. Og sikke mange vi er. Adessa, Matluk, Pinkasut, Sissamat, Tatimak, Afanik, Afanik, Matluk, Afanik, Pinkasut, Afanik, Sissamat. Gudlik! Ja. Det var det utroligt. Hvordan har du lært dig til på grønlandsk? Jo, det har jeg, da jeg var en lille bitte pige. I slutningen af 2. verdenskrig, så var der i København en grønlandsk pige, som kom og syede nogle nederdele og nogle kjoler til min mor. Og jeg sad ved siden af hende og syede dukketøj. Og så lærte hun mig at tælle til 10 på grønlandsk. Og det har jeg aldrig glemt. Ja, Hvad med dig? Jeg skal faktisk tale på grønlandsk. Nå, For det kan jeg godt. det kan du. Ja. Så, tikisuagutoritsi, mange Nuuk illoqarfiata nipilersortartui sa ukiormanna ukiutrajuassaat Byorkesters Aasaanerani tusarnaartitsinissaannut. Ullumikkunaasiit nipilersiukkat ulluinnartusakulangisangut imalunniit nipilersortartunik allanik konserteriaraangatta ajukkatsini nipilersoriaatsini nipilersuutinik atuillutik nuannersorsuarn tusarnaartitsisuaatingut. Taava Ghita lumarluulluta akunnerani isorlutaluani saarmaarpungut oqalulaartarlutalu. Du kan jo næsten sige, hvad du vil. Ja. Jeg siger bare ja. Jamen, jeg sagde velkommen, og nu skal I høre noget fedt musik. Ja. Skal vi så ikke bare høre noget fedt det musik? skal vi. Der skal de. Jo. Vi starter med børneafdelingen, hvor de skal spille lidt spejdermusik. Har du været spejder? Ja, blå pigespejder. Og dem, der har været spejder og ved, hvordan man laver honør. Ja. Spejderdyr, det er sin. Ja. Atlartik på det, der er meget inden over Markus. Skal vi så ikke bare komme i gang? Jo, lad os komme i gang. Jo, godt.
Ja. Med tässä med mä tysin avaa med rejse. Er du lidt forpustet? Jeg er lidt forpustet. Nå. Jeg skal lige have pusten tilbage. Nogle minutter. Nej. Og så til noget lidt mere ungdomligt, men også, synes jeg, meget tidsløst. Man siger godt, med kaningani, når du har noget reaktion. Jeg er om at så bifisser, unge bifisser i tinnerartui, meget sumisinnaalluniluunniit. Erina tusarnaartitsiuk tamanna paasiumaarparsi qanga trissikkunniungaluarpat ullumikkuungaluarpat taannaajuaannarmat. Tassani aqutsisoq navarana tikilluaqukuttorniarsiuk ja. Hvor tidsløst. Om det er 60'erne eller nu, så er der stadigvæk det samme action på det. Ja. Det næste, der kommer, kender du nok lidt mere til, for vi har ikke skov her. Nej, men det er en trold. Ja. Er det ikke en trold, der kom? En mumitrold? Nej, en bjergtrold. Ja, mere bjerg. En mumitrold er meget sød. Den her, det må gerne være lidt... Jamen, så er det Lars. Ja. Så er det Lars Andersen. Jo. Tässä tullinguulluni appisso Lars Andersen Qupannavaat una qarlortaaqati Nipilersortartut Larsillu atungassaa nutilaassuarataassao maanila orpippassuaranginnatta taamaattumi kitaapedaaqalu kisen tassa atungassaa tullinguuttu ateqarpo orpippassuit torullersuut tikilluaruuttorniarsiuk Lars Andersen.
Jeg mener, det var en god trold. Ja. En trold, der kommer måske også med en fod ned i en af elvene, og som går på bjergtoppene og vil os det godt. Sådan følte jeg det i hvert fald. Og så er der en, der hedder Solvej. Kender du en, der hedder Solvej? Ja, det gør jeg. Fra Per Gynt. No. Ja, det er et norsk drama af Ibsen, som hedder Per Gynt. Jeg regner med, at det er Solvejs sang. Er det ikke sandt? Ja. Ja. Ja, du synger Nikolaj Salib, Solvej Gerstrøm Ilinniarfimmiit. Tasiilarmiut Nikolaj Salib. Ja.
Solvejs sang handler om længsel. Og det synes jeg nok, man kunne høre på dit spil, Nikolaj. En længsel mod kærligheden, mod livet, som går, og som pludselig opstår i sidste øjeblik igen for Solvej. Det er et meget skønt drama, og svært, men det handler om menneskets kamp, om at blive et menneske. Det næste ser ud som noget mere engelsk eller amerikansk. Jeg ved ikke, om det er Buster eller Buster. Strikes Back. Yes, det må være Buster Strikes Back. Ja. Og det vil Kristin Isholm med sin kornet spille for os. Tikitlokutorniarsiu, konitiminik manna, du shava Buster Strikes Back, Kristin Isholm. Jeg var tænkt lige næsten på at skulle kravle op i et eller andet og falde ned, fordi jeg kom i tanke om ham, Buster Keaton. Ja. Det er nok ikke en god idé. Nej, jeg ved ikke rigtig, hvor du skulle kravle op. Så skal vi jo fange dig igen. Ja. Det kan godt blive farligt. Nå, det gør nu heller ikke noget. Manna, du klinger slungo, assamu sanginnitsinni sumararpunga amma eqqaalaartariaqarlungu ammalu soornami lisaatilaarlungu Nipilersornermi Ilinniarfimmiit nuumilu illoqarfiata Nipilersortartuisa ningiuat Arnannguaq Gerstrøm unnu. Ja.
So masakku nipilersuuti tusarikkauma nillungit uai sumaqarpunga Arnannguaq Gerstrøm taama tuamma misingitissinnaammatsigut uangaama maangaanni assoriuquiarusuppunga. Taava tullianuinga aaqqissuugut. Vi skal videre til noget lidt mere rock and roll. Ja, kan man nok lad godt os det. sige. Ja. Og siger du så? Den rokim nipilersortartuningaanniit nanukikkunningaanner putamoqariarmi meeqoriarsinnaangoorparsikinaaners. Kianniajungila atataasuara tikilluaqukuttorniarsiuk Frederik Elsner.
Nå, og nu kommer... Ja. Nu kommer... du singullun isilerpo. Imauqarsinnaavun erinarsortartorsuarput aamma erinarsortartunguarput. Nina Kreutzmann Jørgensen atussua sivaflaisiariperinniarlungu taallia erinarsunga nuannivissoq silarsuartakuiuk tikilluaqukuttorniarsiuk. Sumik o qalangan siani ugnunangui biyumasati mitasungan bisapati namatumi
Mikke, har du nogen anelse om, hvem der har skrevet den sang? Ja, det er sjovt, fordi vi sad lige her bagved og drøftede om, hvor meget vi er på en eller anden måde forbundet her i Grønland med altså familie og alt med slægtskab. Ja. Og det er meget dog. Nina her er det ikke noget med Arnannguaqs? Hun er Arnannguaqs grandkusine. Ja. Og den sang, den var skrevet af min grandfætter Sivart. Og jeg ved ikke om du er... Men jeg har for eksempel her i Grønland, i Nuuk, truffet min fætters søn. Ja. Ja, vi er vel måske på en eller anden måde beslægtet alle sammen, så det kan godt være, at den næste kunstner, som er i slægt med dig på en eller anden måde, fra Adams side eller Evas side. Ja. Men du må gerne introducere ham. Han, når det er så det klinger ud dog, nok Katuamiit, at pitsaanersiukkat atuarfimmiit, der er det med så der er en nations Nipilersortartut. Ja, men så vil jeg til gengæld sige, at nu kommer John Sandgren og siger kramna med min pok. Sida kammarempo, Tasiilarmiut temmarempo, Ilinniarfimmiit, inuna pumputasarempo, makasinamminammarempo, tegoqqilersuutiimmi tuamminarto atiñane. Kuna naso, matima duni bati, asenin Nørby, Nørby supai, inuna dessa dama impo, damantin nuduni sudaso, asenin Nørby, kammarempo, Tasiilarmiut temmarempo, pitsaanersiukkat,
Ilinniarfimmiit Ja, han skal nok også have en rose. Ja. Nu er jeg ved at løbe tør for tallerkener. Har du givet dem væk, eller hvad? Når du har spist dem? Jeg har spist dem. Jeg blev lidt bange for, om der... Ja. Men så... Kisianni... Nakatatungaani tassa allakumisarnialerpungut ayuna pungutaa kingulleq. Amma tassunga tatillungu puuyussangilarput ullumikkut nalliuttorsiorpungut ukiut trajuangortorsiort nalliuttorsiutingalungit 35. Ukiut for Tamatumik ilinniarsorfingilaartariaqarpungut tamatta. Og det er en traditionel sang. Ja. Så og tradition tro, siger man det? Ja. Så skal man sætte sig ned, før man begynder at synge den her sang. Så vi skal lige sætte os ned. Vi kan sætte os der. Ja. Sætte os her. Og så skal du, så står vi op. Du følger bare efter mig. Ja, jeg følger bare efter dig. Ja.
radioavisi. Manganik, kuttavingoruissuarpangut, tingit, tamasiakkersimasusiammalusinerisami isinginnaartut. Ilangullugut qaalaassuara massakkut, oqaaseqartoqalaassoo, piumasut, anerusukkunini isinnaappu kisiaamma piumasumaani tusarnaartut. Arlaanni oqaaseqalaarusukkuni maani isinnaappu. So taavalu amma assileerusuttut kattornanguan maanga periarluta assileerusuttut assiliumaarput kisianni taama toqarluta quyanariorioriorussuaq takkukkassi